Gũtigana nayo Mwangi Mũriĩria nĩ gũtũkwĩrana gwĩka kaunti ya Kisii asingo kumenya muna abwatani korwa ase kiombe gya Internally Displaced Persons Network IDPS korwa asorogongo rwa Nyanza nigo bali na mayanda amanene magayo gusiria omunyakerogo obo Kalen Kemunto Bosco okwana chinga kichenyangi yo moelyo yo komoenia omusubati oyo nigo baba kogokera obo koreri bwaye ase oburai bwaye ase bamugania gutimuka obuya haigani bakagokorekana imeye wodi ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii Mulikeito Daipona Sanya na Mange Mwinyore mwezi na mwana ndemo irana samara aba botani bekiombe kya Nyanza Region Internally Displaced Persons Network IDPS bamanyekanite bunabatami bechisegi bo mwaka bw'ikiri wibere na isano na ibere nigo bamurero musubati Kalen Kemunto Bosco oyo bakagusiri obogima bwaye mayaga yo kurwara amatuka make Kalen oyo twacha samatanga oyo no mongino tobegete biombe bya Kitutu Chache North togakora no mokia agatwachi sembe paka twangainire Kitutu Chache North twamanyira nikie biombe ya paka twamachiri kwebe bintu bya IDP twasoire komenya omenyo borobya osirire murayo ito mongino renge sucha ngarengo korega shengi igwete bube lakini kenenge otoranyara ko batoko kore kiagera yese no arenge ekerekale ni ari kurara nyegusira Kalen Kemunto ni gabeiro murayo mya asokwegeria abantu obuya bwo komenyamo hamo no wekinya asa magenderero omwana ominto Kalen erurari otobekira amabuna bangina bona na botoko sabanganya sato bwatisi egera togendereri ekiombe keiga se Kalen konyarechia ingere county ne maita mangana ito ase Kalen atigerete tobwatero gochimotu ekiara Kalen ni obeiro kurandi ogwanja ni asama tukamagega na wikira bona igabuna arari ile mungina geto tobegetamo otokonye tokamanyege togekuru kwebiombe mono se kiombe kigeto ki IDPs obere kagotosira obere kagotosuguma sana no minto rarire nande timaite stora arusi omongino nka Kalen oyo iga nande omongino tokamochora ali account kara twamachora account bune women rep nande tokagenda tokamochora ali Nyamira agatenda Kisii na Nyamira oyo no omongino renge omongina bwa magenderero na botokonya komonyera gwetera ase binda tokoreire buna Kisii county asentunde ntangani inse yoborai boyo kabeiro morayo kane bwense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nigo Karen anyarete ko bagakurwanirira bamwabo asebono bakorolekana ko na magombo yogosira kwaye Kalen no monto otorwanete tokanyora 358 million chinga kichiria IDP bahetwe erwanisene asingi jumungno yorarire kotokonyire nando otorwanirira batiriwa nandi nekiyali ngibuya eraisi yetu William Ruto atororera mabira tokonyeke asinginjo nero ringo ekiongozi bwakire paka Nairobi na Karen toko bwati kibese cyaba kimbisi twasere tugwese twarenga gaki abantu bekenyoleke twabere no gokumyoka no mongino mokagosira bunenje ngukikolire ndole myaka na akolire ntamani na moja yombwene tinatanga na gokunati kabana bakeno bago tukindeka bono Karen ngokuro mokuntigire ngotete kurengana na magima bamenyerete ao nigo bagote bange babwatiranitiwe asenchera batakagerete kurende nigo banyarire kurwa okoboria kwa konyora obokonyi kurwa serikali kiara no ntwe kara twaseretiwe tario wanja weito ngo twatogete twaserigwe tutabwati magosando ons twaseretu stwarenge na boto chandegete bono yaikere paka abasani baitwanya gusuguma kibese iki barararira abange togosaba naitu nabande atoinyore asingi jumungno yorarire kotokonyire nando otorwanirira batiriwa nandi nekiyali ngibuya eraisi yetu William Ruto atororera mabira nandi ntwagwanje tukakwachikura nandi turwanire twarokina ntwobuya bwao ojimutwe egere nandi tonyare korana na kitogokora Kuripoteri kasaseni Kiandizi TV kurwase kenyorogea Itumbe kegotoka imeye ward ya Kegoge bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elietalia Nendipon Asanya